Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ho si Imran pathé ka? Hana ang Inglé goe asèe nyan. Hana that ang Inglé lé nyoe. Asèe deuk nyan hana that ang Inglé. Nyan watèe peugöt video live Imran Pasé, sikat igoe-igoe ilèe. Keuka, rhah muka-muka ilèe watèe peugöt video live. Bèk jak lin-lin dilah keunan watèe peugöt video live. Nah, bèk jak set-set lidah keunan. Nyan, jadi watèe peugöt video live, peugah haba beunormal. Nyan, beunormal, peukara teumeunak, teumeunak laju hana peue-peue, teunak laju. Nah, peukara ba fitnah, fitnah laju hana peue-peue teungoh ék. Nah, peukara kah peukong peurtahankan damé MoU Helsinki keu PA, dipersilahkan dengan segala hormat. Tapi, bèk kajak bantah dan bèk kajak cegah di saat na ureueng tinteueng, ureueng lawan keuzaliman para keulompok partai dalam PA. Jadi, bèk na lawan daripada kah. Karena ureueng nyang dilawan nyan kon ngon kah, ngon bos kah nyang dilawan. Nyan ngon bos peungkhianat kah nyang dilawan. Kon beumakna dilawan deungon kah, kah peue Imran? Kah panitia bangai, panitia sakét, panitia ngeut, panitia piep sabé. Awak teubar fitnah, awak peukong keunot bu. Bijéh gayo. Pane na seusuai? Pane na seusuai untuk kah kajak peurtahankan Aceh Merdeka keulai han? Nyan kareuna kah ie leubeueng, ie hadas daripada gayo. Jadi, apapun cerita tetap mempertahankan Bhinneka Tunggal Ika. Ka nyo? Nyan, jadi, hai Meuran mata sarok, hai pancuri kaméng cupo Juwaini, ha, nyang ka lheueh kapeugöt video nyan kakoreksi dilèe. Kakoreksi dilèe peue tujuan kah dan kapeugöt video. Rakyat Aceh, bansa Aceh hana bangai. Hana bangai. Nyan, watèe diteumeunak lé rakyat Aceh meuseujih, maupun diteunak keu partai lokal, maupun diteunak kah lé rakyat Aceh, bèk kajak peubeungèh droe keuh Meuran. Hai Meuran mata sarok, kareuna buet keuh sangat meunjajah ateueh rakyat Aceh, sangat meunjajah ateueh bansa Aceh. Jadi, peue nyang ka lheueh kapeugöt, hai binatang mata sarok, untuk kapeukong dan kabila NKRI hareuga mati lé kah, jadi bèk kajak lawan dan bèk kajak bantah. Hana suah kah jak bi naseuhat keu lôn, i kah droe keuh mantong hana seuhat, kiban cara kajak bi naseuhat keu lôn, keu gob? Hah? Kiban cara kajak naseuhati masyarakat, seudangkan kah mantong awak piep sabé, peumakai sabu. Meunyoe kah hana kapiep sabé, han mungken kalét-lét dilah, dan han mungken meunan-meunan babah keuh. Meunan cit adak aneuk mata keuh. Aneuk mata keuh meunan-meunan aneuk mata keuh pakon. Sarok. Nyoe, peue akibat infeksi virus corona itamong peue? Bak kah kon virus corona itamong Meuran, tapi virus bui itamong lam tuboh kah. Kon virus corona, virus bui ka itamong lam tuboh kah. Maka hai Imran mata sarok, fitnah nyang ka lheueh kalayang-layangkan kapeugah lôn pancuri kaméng, pancuri boh mamplam, pancuri udeueng, pancuri nyoe, pancuri jéh. Ka nyo. Tapi saboh masa, saboh saat, lôn akan lôn tuntut kah. Peue kah nyang ka lheueh kaba fitnah ateueh lôn, nyang ka lheueh katudoh lôn, saboh saat, insya Allah lôn akan tuntut kah. Akan lôn tuntut kah bak peungadilan Imran Pasé. Hah? Akan lôn tuntut kah saboh masa bak peungadilan. Maka peungadilan nyang akan bicarakan singoh. Nyoe inoe hana peue teungoh tadebat. Karena berdasarkan kon dari lôn, dari kah nyang kheun keu lôn. Lôn gohlom peunah lôn turi kah dan gohlom peunah lôn turi kah. Dan bahkan hana peunah sama sekali lôn teumuikan kah, media kah, sosmed kah, ataupun peue mantong ata kah, hantom peunah. Saya tidak mengenalkan diri anda, Imran Pasé. Cuma droe keuh untuk kajak mita viral, untuk kajak lawan lôn dan kateubar fitnah ateueh lôn. Namun han ilom kabi solusi dan han ilom kabi kapeutanggong jaweueb lé kah peue nyang ka lheueh kaba fitnah ateueh lôn, hai binatang mata sarok. Karena punca berdasarkan dari kah, hai binatang. Kah nyang cok screenshot nyang ka post bak grup Abdullah Saleh. Nyan poto lôn kacok ka screenshot, mantong na bak lôn poto nyan. Nyan masa nyan kah hana YouTube lom, hai binatang, dan hana lôn turi kah. Dan kapeugah kah hantom peunah kacue poto lôn dan hantom peunah kah kapeugah kaba fitnah. Tapi keunyataan bak video kah nyang ka lheueh kapeugöt kateubar fitnah ateueh lôn, hai binatang, bahkan kah kajeuet peugah lôn ka ditak lé geulanteue ban baroesa. Maka di saat watée na ureuëng kritik video kah, kapeugah gob dicue video kah. Hana lôn cue video kah. Nyang video kah nyan hana lôn cue, video berdasarkan dari kah. Lôn peugöt screen record sagai, lôn tangkap suara kah. Lôn tangkap peue nyang ka lheueh kabahas, peue nyang ka lheueh lagée contoh nyang ka lheueh kapeugah kah keuturonan Gayo. Kah hana kapajoh fi kapeugah, teunyata péng kupi ngon péng rukok ingin karasakan. Nyan pat lôn tangkap, kon lôn cue video kah. Hana lôn cue. Hana video kah bak lôn meusaboh. Nyan hana. Karena berdasarkan lôn record nyan suara kah, hai binatang, nyang ka kapeugah haba bangai, maka lôn cok. Nyan lôn cok, lôn peuleumah bak ureuëng, lôn publikasi bak ureuëng. Nyan. Maka watée kapeugah haba hai bangai, hai ngeut, hai Imran Pasé mata sarok, katimang-timang ilée watée kapeugah haba. Pane bijéh kah, kangieng ilée berdasarkan koreksi diri deh. Pane bijéh kah, pane keuturonan kah. Karena kah kon berdasarkan asli darah Aceh, kah meujampu ngon ié leubeueng Gayo. Maka teuga wajar, wajar teuga kabila kateubar fitnah dan kabila keuzaliman, kabila keumungkaran. Nyan bak kapiké peue kah hayeue that watée kah bila keuzaliman lagée nyan, Imran Pasé mata sarok. Hah? Maka watée dikheun lé ureuëng, watée dikhianat lé ureuëng, diteunak kah lé ureuëng, kapeugah salah gob. Lagée contoh meusijih kah, kah nyang kheun keu si Rea Fadilah. Tapi kah na kameungaku, kah na kakheun keu si Rea Fadilah, tapi si Rea Fadilah gohlom peunah lôn deungoe kheun keu kah. Bahkan di jih nyang ka lheueh ditudoh lôn barokon, alhamdulillah ka lheueh dilakée meuáh. Nyan, ka lheueh dilakée meuáh lé si Rea Fadilah keusilapan jih nyang jitudoh lôn. Nyoe cuma tok kah sagai sidroe teuk Imran mata sarok nyang meu-Yahudi keu buet, mata keu sarok, até keu ka budhok, haram jadah. Maka hana kasadari droe keuh. Laén mandum ka, alhamdulillah, mandum ka abéh seungab. Cuma tok kah sidroe, teumasok nyang na lôn turi Imam Al-Bukhari sidroe awai. Nyan nyang jaweueb-jaweueb video lôn. Alhamdulillah, pih gobnyan ka lheueh geumeuhaba ngon lôn. Ka lheueh geumeuhaba ngon lôn, ubena keusilapan lôn maupun keusilapan gobnyan, ka lheueh saling meumaafkan kamoe. Nyan bena ureuëng Aceh nyang ka lheueh tanggapi video lôn nyang edit-edit ata lôn barokon mandum ka lheueh geulakée meuáh, alhamdulillah. Cuma aneuëk bajeueng nyoe sagai nyang mata sarok, ié boh Nisam nyan, nyan keuh aneuëk bajeueng nyan sagai mantong sidroe teuk. Nyan, aneuëk bajeueng nyan, nyan. Nyan bijéh Gayo haram jadah nyan. Nyang laén mamandum alhamdulillah ka sadar geuh. Cuma aneuëk bajeueng nyan sagai nyang dipeukong kanot bu, nyang meukawen ngon inong lonte nyan nyang di Nisam ka na aneuëk dua boh, inong phon dicre. Dicre inong phon dikarenakan watée diwoe rumoh han ditueng. Han ditueng péng-péng hareuem. Aneuëk ureuëng malém inong phon jih i Banda Aceh. Iteupeue keudroe nyang seujarah nyan lé si Imran Pasé. Hana meucih lôn jak peugah sigoe tadi. Nyan nyang inong keudua jih nyan, inong lonte nyang beukas lonte ka na aneuëk dua boh. Kon hana tateupeue seuluk-beuluk aneuëk bajeueng nyan cit memang jih pancuri kaméng cupo Juwaini. Adak dipeugah lôn pancuri nyoe jih lôn kujeuet mat kitab suci Al-Quran. Mangka dipeugah lôn baroesa pancuri bom amplam lom, jeuet cit hana peue-peue. Hai Imran Pasé, padum ka keureuja inan? Hah? Bak kantô PA padum gaji, 3 juta? Yah, kée bayeue gaji kah 5 juta, kajak u laweueng ideh bagian keureuja kah peuék-peuék pageue, pageue lampôh lôn. Kiban keutem? Peugöt tanda tangan padum thon ék kaduek. Padum thon ék ka keureuja bak lôn, 5 thon, 5 juta sibuleuen keu kah lôn gaji. Keureuja kah bagian peuék-peuék pageue. Ka jaga boh mamplam bék dipot lé aneuk miet sikula. Na bak mamplam padum bak inan lampôh lôn, binéh jalan ni sinan. Hah? Aneuk miet sikula SD, SMP dan SMA sering pot. Hana nyan seudeukah nyang teukira. Hana dicu tanggap seudeukah. Nyan ka jaga nyan nikah mantong Imran Pasé. Kah bagian tugas keuh kubi tugas lé lôn sibuleuen 5 juta gaji bak lôn. Padum thon ék ka keureuja. Keureuja bagian peuék-peuék pageue kah. Bék teuga that ka teubar fitnah hai binatang paléh haram jadah geuloh. Bék ka peugöt droe keuh lagée asée deuk Imran Pasé. Bék ka peugöt droe keuh, ikah ka nyata keu teuga that ka peukong keunot bu. Maka watée di saat na ureuëng kheun, diteunak, dihujah, dicaci maki keu awak keulompok zalem nyan beungéh ikah. Ka peugah peumbela keu lôn, peumbela Abusyik. Kon dibela bansa Aceh ka beu carông inoe. Bansa Aceh ka beu carông kon dibela Abusyik. Kon dibela Abusyik, tapi bansa Aceh ka beu carông, hana bangai lé. Nyang ka lheueh ditipée 15 thon nyan, hana bangai lé bansa Aceh. Ya, hana bangai lé. Bék jak peugöt ma keu Aceh nyan, kon nanggroe awak kah. Kon nanggroe nek keu péh-péh keu nanggroe Aceh nyan. Nanggroe Aceh nyan keuneubah aulia nanggroe Aceh nyan. Kon keuneubah burông tujoh. Nyang jeuet keu ampoya-poya, nyang jeuet keu peugöt ma-ma, jeuet keu peugöt huköm-huköm ma, keu huköm yah keu nanggroe Aceh nyan. Piôh-piôh. Rakyat Aceh nyoe mantong seutia. Kon rakyat Aceh nyoe bangai meumandum, hana bangai rakyat Aceh nyoe. Kaseb nah. Jadi kaseb untuk neutipée bansa Aceh. Hai para keulompok-keulompok, antek-antek peungkhianat nyang na dalam partai PA maupun PNA maupun partai PDA dan partai-partai laén, hah, kaseb ka teumipée bansa Aceh. Kaseb. Beuh, nyoe keunyoe nyang peureulée Abusyik peusampoe, nyoe keunyoe sagai, hai Imran Pasé. Imran Pasé, sigoe treuk lôn peusampoe bak kah, jadi meunyoe ka peugöt video live hai gam bangai, bék kayak len-let dilah hai sinan. Óh lheueh nyan bék lheueh piep sabe bék jak peugöt video live. Nah, rhah muka-muka lé watée peugöt video live sikat igoe-igoe lé peugleh bibi-bibi nyang ka putéh nyan. Hah? Bék pap ma kinan malée gob-gob watée ka peugöt video live. Na keudeungoe Imran Pasé? Nyoe keu kah nyoe, ilôn hana lôn bi naseuhat keu kah, peue lôn bi naseuhat keu kah, kah cit ureuëng pungo. Ureuëng ngeuet. Asée deuk kah. Nyan na keudeungoe Imran Pasé, bék teuga that ka teubar fitnah gaji kah 3 juta, lôn bayeue 5 juta, keureuja kah jak u laweueng, bagian peuék-peuék pageue rhot. I laweueng i lampôh lôn ideh. Sagai, hana jiôh dari keudè. Hah? Lôn bi keureuja kali nyoe keu kah Imran Pasé, bék gadôh ka teubar fitnah hai binatang haram jadah keuh lom. Hah? Nyan mandum fitnah kah nyan lôn simpan. Nyan tudohan kah lôn simpan ban-bandum. Suatu saat teungoh lôn tuntut kah peue nyang ka lheueh ka tudoh lôn. Hah? Lôn tuntut ban-bandum. Nak ka teupeue droe keuh. Meuhana sadar keuh. Kapreh saboh masa lôn tuntut kah Imran Pasé. Hana peue cuba-cuba ngon lôn. Ka keujeuet meunoe, teurimong gaséh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.